Numuru buryo bw'ugwesemya na kwimero ububura nobonda voigo obole minesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere yakonye tutayenda umutimo kontu agoteba ingocho turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse omwancho muligere yabona tiganda koira mpaka asito chigwesokera cyanga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bona akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne Chinsa Isano na Ibere mechi dakika 15. Mwancho muligereria Ndizi TV ngegenete nga omugasogo nogenderete gukoira bya ekerorire litukoria Boxing Day ose abanta bange bagenderete gucengera omuyega bwesuguku na kwaregania omwaka omuya oyogo chagocha o 2022 chitariki ne 25 nemo omutenyo no yo 12 omwaka bwechiri 2020 no yomo ekero totigaretie amatuko atanoka egere tonyare guika omwaka omuya tigana nden kwareganie boikiranu asemesa yamangana Amayia Chinsa Isano na Ibere na mange na kwareganirie tosukare kulende endra gotobwatia gwetera sensemo ya Facebook buna Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News, YouTube tonyore buna Ndizi TV News, sensemo ye website tonyore buna www.ndizitv.or.ke na kwareganirie atarimake igotosuka nkoira nande nkumanyenga nararia ya na kwareganirie nje nigongor kwa Sara Nyarangi Ontita ekero togochaka no roboti robwata mayanda korwa sense ya South Africa asumrai wense yo Cyril Ramaphosa aralirie bene ogokwa kwomo Archbishop Emeritus Desmond Mpilo Tutu oyolenge gati yabarwanereri bali baletete obosibole asense yo ya South Africa Tutu nigo akwarero chitariki 25 nemo omutinyo yoiga omwaka oyo asensemo ya Cape Town asense ya South Africa boigo Tutu nigo anyarete ko bagakwegwa ekegwa kia Nobel Peace Prize abwase ale kwene kia ngomorembe nole asense yo ya South Africa Ramaphosa nigo amotogirie nyagusira buno monto bwanchete omorembe na nigo atigire chimbaratero icho kiranyare ko bachiko bwatiwa n'abantu ba South Africa. You remember the one about the Archbishop, he dies and he goes to heaven,
where he thinks he should be going. But when he gets there, St. Peter says, "Near you don't belong here. You've got to go to the other place." So I go to the other place, the warmer place. And 2 weeks later, there is frenzied knocking on the doors of heaven. And St. Peter goes and he opens, and there's the devil standing on the doorstep. And Peter says, "No, Tuyo, what are you doing here?" And the devil says, you sent Bishop Tutu down there. He's causing so much trouble. I've come to ask for political asylum. Naintweni gotogotuma eng'ora gochia sense yo ya Afrika ya irianyi aso gosiria omo nyangongo gosuka gochi motwe chingaki imeyega egendererete yo gochengera omwaka omoya boigo ne Christmas nigo bono ebinyinyi bya COVID-19 na biro byo byagendereire komentekana ase birengo bigoromono abwase ense ya Kenya abantu chiribu isato chimia isano na ibere na merongo kianda na merongene na kianda batogete nebinyinyi byo chinsa emerongo ibere na inye chairire abwase abantu chimilioni isano chiribu chimia isano nemo na 15 na isato chimia ibere na merongo kianda na batano banyorire edosi entangani abwase abantu bande chimilioni isato chiribu chimikianda 15 nemo chimia isano na 10 noyomo na barabogo ikiraiga banyorire edosi ya kabere waigo abaroire kurwa ase binyinyi byo babere nigo banyartko babagusiria obogima litkore igoro na gwikia omubaro bw'abantu basiririe amagima kuruburire bwa COVID-19 bocha imense ya Kenya gwikia abantu chiribu isano chimia isato na merongo 5 na kianda nigo ebinyinyi byo byamentekanire mono ase birengo bigoro mono ase bono byaikire ekerengo kia emerongo 3 na ibere nuguta isano na ibere ase emia
mia niko bono wizara yobochenuge kubwaterana ne serikali kugania abantu kubwatia amachikari abekire iyo kurenda na gukinia gosegokeya ebinyenye bya COVID-19. Pope Francis oyore omoteraneri bwe kanisa yege katoliki ensengima nigaganire chinse chiria chibwate amakong abuna ense ya Syria ense ya Yemen gatie chinse chiri chikwenekia chisegi gotwara chinkwana chiabene ilio kwenekia omorembe na gutanga amabe aliakoletwa ne chisegi anene mono chinga kiechi chiokorwania oboroire bwa COVID-19 ne chinga kiechi ensengima egendrete gosherekea na gochengera omwaka omoya oyo gochigocha 2022. Bob nigoboigo aganirie abantu kubwatia amachikoria abekire elio gutanga ebinyinyi no kuranda kwebinyinyi bya COVID-19. Nigoboigo abaganiretie abakristo ensengima Yesu gukwengiya no mwaka omoya nagoteba buna abantu nigobaganire gusabirana elio kwenekia omorembe ase ense engima. Dominus vobiscum, et spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Let us go back to Bethlehem. It is good for us to go there, obedient to the gospel of Christmas, which shows us the Holy Family, the shepherds, the Magi, all people on a journey. Brothers and sisters, let us set out, for life itself is a pilgrimage. Let us rouse ourselves, for tonight a light has been lit, a kindly light, reminding us that in our littleness, we are beloved sons and daughters, children of the light. Brothers and sisters, let us rejoice together, for no one will ever extinguish this light. Eyone nkwana bene ya Pope Francis ochiasa abantu bonsi ense engima gosko gochimotwe abantu batatu nigo basiretia magimabo abwigoro magega yesegi gotoroka gatia bamenyi bekenyorogia Chebarus constituency ya Tarbo imeye county ya Uasinigishu n'abanyanyimbo ba KDF abo batagete kobeka na gotenenia ekemanyereryo ase skuru yoboroso ya Chebarus egento abamenyi bensemeyo bamererete mono na igo koirera chimbunda korutwa ekyukererete batatabuo gotigerwa gose batatabuo gosiria obugima abarai aho korwa sensemeyo nigo besokire na kogikeria enganeyo yakoregete ase ensemeyo anene mono ekera abantu bari gochengera umuyega bwesuguku.
Huyu jamaa na start ama anaweza kuwa amewa. Achukua. Tusonge. Shika namba plate ya gari pale. Nzuri ajui. Now, this listen. Pande hii tumeteseka. Na tumeseka kwa ajili ya hii wanajeshi. Ndiko watoto sahi na nizaliwa hapa. Hatuwezi kupiga risasi watu sahi. Na ni haki ya baba yetu. Na umeishi miaka 30. Sasa kitu ambaye mimi nasikia uchungu ni kwamba watoto yangu ataenda wapi? Kama ameua watu, si atakuja kwangu kupiga risasi watoto wetu. Last time walisema ni yetu mpaka hapa wakalima mtaro. Leo wamekuja kuingia ndani, wanataka kuweka mtaro, and why are they doing it during holiday? Na kama kuna jambo wanataka kufanya, they are supposed to do public participation na waeleze wananchi ya kwamba tumekuja hapa kufanya ABCD. Can we be answered why this? Why this? Even if it is politics, kindly leave us aside. Watu wameteswa. Today we are crying on a Christmas day. And these tears will not go just like that. I have called the county commissioner. Anasema aliambiwa we are around. Meaning they are around, hawahitaji hata county commissioner. Kwa hivyo tunataka kujua they are around doing what on this land. Kama ni haki, if it is true shamba ni yao, kwa nini wasikuja baada ya Christmas waite wananchi wamwambie sasa hii shamba ni ya KDF kutoka hapa mpaka hapa. We are not going to continue playing games and killing human beings. Last time tumenyamaza sana. Omabunge okapseret omoske Oscar Sudi nigo agikiretie ogochererwa kwa Dennis Itumbi oyo koligereria amangana yoboerania a service yomokonyi bomorai wense William Ruto abwasa tebirenga chinse machonsi nigo chibwenerete kubwaterana elyo kwenekia omolembe a sabanto bonsi. Itumbi nigo anyarako bakagochererwa chingaki alikurwa ase kinyozi nako ase parenene ya Kiambu ase nonyana bo atugete na kuirwa ase nyagitari abwasa agenderete kurwanirira obugima abwaye. Jue hii nchi inatutegemea sisi wote kama Wakenya wenyewe raia. Muombe nchi yetu, tuombeane na tuombea watu wachache. Mnasikia vile wanaongea na tukifuata ile maneno wanaongea wanataka hata vita. Lakini mimi nataka niwahakikishia kwamba hii Kenya watu hakuna mtu atakayepigana na mtu siku nyingine. Hakuna mtu anaweza chochea mtu mwingine. Tutafanya uchaguzi next year na itaenda kwa njia ya amani na hii nchi yetu itapona na tutapata viongozi wako na akili kidogo zaidi. Kushinda hawa kwenda kuokoto mwingine zijia tukua lecturer. Unajua kutoa mtu kuwa lecturer kulete mpaka ndio hiyo kiburi na kichwa inajaa kiburi mingi kwa sababu penye alitoka na penye yako hata ajiamini vile alifika. Hayo msidhani atujui mwenye alipangia Dennis. Hakuna penye tutawapeleka kwa sababu nyinyi ndio wenye system na serikali sahihi, lakini Mungu atalipisha. Ayongati yali mwanchu muligereria ngenderete gukwareganiria nando chiko ya nyora senchira yobwenge chikoraga 10 kuri ndege koraga ensa emo yabono marogoba ni Chinsa Isano chabono botuko no chiko nyora yo amana yanda mange a senchira yoboikiranu mbiamano kirage gwachora kuligereria Ndizi TV nero bwansu bwomugusi nande kogenderete guchengera umuyiga bwe Christmas genderera guchengana bamino na gusanga kiriegeke obwate elyo korokia obwanchani ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita kulendengwa kambi ya mono gochiase omo director ne John Kebati bakubwaterana no mwaregani one bwa mangana maya Janet Nyamamu ngambi ya mono asokwenekia aikereire omwancho moligereria a senchira yoboikirano gendera koligereria Ndizi TV nero bwansu bwomugusi tumirane 10.
TV Ubwansu Bwomogusi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabwo Kenya ngima kwimokerera iguru. Obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi. Twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi. Chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabali